Meyit ta du aose. Also, wart emal. Ich glaab, ich möcht do eini. Irgendwie. Ja, scheiße, wie schaut denn aus? Ja, Mann, dann komm ich net uff. Rein gar net. Oh Gott. Eine Katastrophe. Ja, do komm ich aa net ummi. Also, ich hätt gemeent, do eini. Aber schießen kann ich nix. Ja, Leit, do simmer widder. Jetzt is mer der Chase aa noch abgestürzt. Ja, pass uff. Do eini muss ich, glaab ich. Schon, oder? Ich mein, sonst geht nix. Kann ich die schieben? Aa net, gell? Ja, so klappt das. Seid nur net ehrlich im Chaos und Verzweiflung. Wobei. Ja, Thomas. Alter. Ja, wie ein Dito, ha? Du, sag mal, Franz, wie schaut denn aus? Hat der Franz en Bruder? Schon, oder? Mal wetten. Pass uff. Do war der Lothar. Wie schaut denn aus? Do unten. War net do? Ja. Also, mein Mann, narrisch. Wer narrisch is, kriegt e Granate spendiert. Ja, Mann, is er verpufft. Do hint, wart emal. Do hab ich unnötig meine Energie verplempert. Den dann mal wegzaubern. Und do hinten sind noch. Erstaunlicherweise. Alter, Trottel von Hund. Wobei, den Mann hab ich net getroffen, ha? Schau du aus. Toll. Ja, Mann, das Problem mit der Energie. Oh, schau, er hat was. Toll. So weit bin ich grad gekommen. Pass auf. Der Trottel do unten, wie schaut denn aus? Ja, war das besser? Pass auf, wo is er dann? Is er fort? Em trau ich net. Ja, komm ich do eini, ja? Pass auf, do liegt der Ventilator. Do liegt er. Ja, und do is zu. Und dann kannt er vielleicht, wenn ich do bin, ja? Medikit? Nein. Oh, do sin mer richtig. Oh Gott. Ja, do sin mer auf em Präsentierteller. Ja, gibt's e Deckung? Schaut nix aus. Ja, Mann, halt die Stadt. Pass auf, ich geh mit obi. Haben die was dabei? Scheiße, wieder keine Heilung. Ja, und da haben wir, oh, außer Gegner. Eine Rakete, glaub ich. Es wird wahrscheinlich die Shuttle zum Mars sein. Tät ich sagen. Ja, ich Deppen. Ach so, da hinten. Warte mal. Ja, Burm, die Lage is kritisch. Jetzt is mir der Chaser schon wieder abgestürzt. Ja, pass auf, da sin mer stehen geblieben. Ich wollt doch diesen Deppen runnerlümmeln. Ja, und? Wo is er dann? Kein Schwein mehr da? So mal. Hat en Rufer. Чурка ты не... Bleib mir doch. Pass auf, der is fort. Und hier oben, da is er. Ja, das is eben verabschiedet. So, mit den besten Grüßen. Deckung. Da oben. Is er das? Da is er net. Ja, bescheuert. Ja, doch, da oben. Ja, nee. Das hat net gezählt. Ich hab mich beschissen. Ja, er schießt. Scheiße. Dem war der Herzinfarkt. Ja, pass auf. Du, nee do. Also spazieren gehen. Der möcht doch bestimmt irgendwo drauf, oder? Warte mal. Mit der Leiter geht meistens weiter. Außer sie schießen mich runner. Ja, toll. Da haben wir ideal gespeichert, gell? Besser kannst gar nicht speichern. So, wie schaut's denn aus? Hat er was dabei? Leider nicht. Pass auf, was haben wir da? Lothar. Aber ich möcht ja in die Shuttle. Ja, Mann, Autobahn. Jetzt komm ich. Ja und? Wie soll ich da mitkommen? Warte mal, was liegt denn da unten? Oh, Heilung. Aber ich hab einen Verfolger. Einen lästigen. Meine Heilung, die möcht ich haben. Um jeden Preis. Denk das. Jetzt sind wir zumindest bei 38. Jetzt können wir uns mal wieder unter die Nerven brennen. Ja, Kumpel, wie komm ich da rein? Oh. Ja, so mein ich nicht. Ja und? Wie steigen die da ein? Über das Rohr? Ich hab mir nicht verzählt. Jetzt brauch ich allerdings wieder eine Leiter, gell? Ja, ich glaub, das haben sie alles ein bisschen unnötig kompliziert gemacht, ha? Pass auf, das Rohr. Ja, und? Das muss irgendwo uffigeh, oder? Im Fall der Fälle. Zumindest hab ich so in Erinnerung. Ja, war denn do net irgendwo e Loater, hä?